мен Қазмұнайгаздың клуб картасын сатып алдым. Ол әрі ыңғайлы, әрі тиімді. Ал енді мен автокөлік ұтып алдым. Мен бұрындан бөрі жаңа көлікті армандап жүргенмін. Ал сіз әлі күнге дейін Қазмұнайгаз клубының қатысушысы емессіз бе? Онда көп ойланбаңыз. Жанармай картасын сатып алды. Қазмұнайгаз клубының қатысушысы бол. Жанармайға жеңілдік пен автокөлік ұтып алу мүмкіндігін жіберіп алма. Қазмұнайгаз клуб. Сіздің шексіз мүмкіндігіңіз.